mus thaij nkauj lawm qub luag tab sis tshiab rau khoom no na. Peb tuaj kaw nkauj. Tab tom tuaj txog no na, nrog peb mus kaw nkauj ua ke na. Peb tuaj kaw nram es ib tug nus Hmoob Xyooj hu ua Lwm Hawj, Lwm Xyooj no na, tsis hais tias Lwm Hawj thiab. Koog no ces yog Hmoob Xyooj no koog no na. Tsis yog Ntsuab, kuv lub npe tiag tiag rau hauv YouTube yog Tshau Xyooj na. Txog lauj. Ua los, hnub no tuaj kaw nkauj na. Leej twg xav ua nkauj los tuaj kaw no peb tus nus Lwm no na. Ntawm Lwm Xyooj os, tuaj kaw. Xa peb cov nkauj mus na has. Tsis yog na, Tshau na. Tshau Xyooj YouTube na has. Ib tsob ces hu rau Tshau, ho ib tsob ces hu rau Maiv Lis. Maiv Lis Tshooj, nej pom twb tso ob peb txoj nkauj hov nej pom, nej paub. Ces kaw muab mam kaw na, kaw saib laib li cas yom. Nkauj mas kuj ntau txoj sis mas kaw saib tau li cas, tau txog txoj li cas na. Qhov no me ntxawm mus kaw nkauj qhia tsis tau rau lawv nyob hauv ntev ntev. Nyob hauv mus tsis tau pa, nyob hauv sov. Tso es tsis laib, tso es ces koj lub qab tsis zoo. Txias ces yus lub qab tsis zoo. Liam mas dub thiab os, txhob cia dawb dawb os. Meej yom, Meej koj pem kaw nkauj lug es zoo cas na? Tshee tshee puas yog? Koj yuav tshee yog? Koj hu nkauj es haib kawg mas. Nyob kawg. Caum na, pab caum ci peb os, peb yog tib pab tib pawg na. Ntxim qab tiag tiag. Maiv Lis, koj noj fawm los Maiv Lis? Noj pob txiaj lawm, noj su lawm. Peb pais thaij nkauj lug ces peb tshaib plab ces peb mus noj pob txiaj. Kaw nkauj yom. Tsis, kuv tsis nqa. Kuv txhob nyiam thiab kuv no. Los ces yuav los noj qaub thiab lauj. Ntuj kub tiag tiag. Puas ntau na? Ci, neb pais dle ntsag na? Ntau thiab los? Tseem tshuav los? Luag qaub ncaug. Mus de nram tsob nram no, tsob nram lub ntsab tsob hauv plaws hauv. De nram no. Yog. Ntxim qab tiag tiag. Ntxim qab tiag tiag. Tsuag, tsuag. Ces thiaj li hais kom cia ua qau peb noj. Peb cov qau noj kiag os. Lus Hmoob lawv hais tias txiv nkhaus tau, lus Nplog lawv hais tias maj tees lem. Maj tees lem, lus Hmoob lawv hais tias txiv tsaus nyuj. Txiv tsaus npua thiab. Tsaus npua. Muab riam. Pem, hauv lub hauv. Ua los. Nyob tim Av Liab, nyob thaj tsam twg na? Ua los. Nrog peb noj qaub ua ke lawm, ib pliag yog ua laib li cas mam qab thaij nej saib dua lawm. Ua los, tus Maj Toob twb qab yam qab tshaj plaws. Ai. Noob twb laug yom. Pob ncaug los kawg. Kuv ntshai kuv hnov txib kuv los los pob ncaug thiab. Tus no sib caug dhau. Muab qaub maj muab los tseem muab qaub maj muab tsaug dej thiab mas nkaj. Tub me, txav mas tub me. Ua yus laib lub tej no. Tej na. Kua txob ntsev peb no, nab tas, hais tsis meej, txhob txwm hais lus tsis meej. Saib ci tuav peb noj saib yuav qab npaum cas. Ua, peb twb tsis txog 10 leej ne. Tsij tuav kiag koj thiaj qab. Xav qab tiag tiag. Qij ne. Koj twb tias muaj qij. Peb tsau ntsev, txhob tsau ntau, yog koj tsau pas les na. Ua kuj txhob tsau pas les as. Tsis, kav liam, tsis tsau pas les. Peb twb noj qaub peb twb tsis tsau pas les. Tsau maj no. Xo ces tshiab hnyav no kuv qhia nej, ces nqos kheej ces tsuav laus tsuav no ces nqos kiag hauv ces ob txiv muag ob txiv muag ces nqa tas. Teb rau hauv ces ob txiv muag ob txiv muag ces nqa pais. lub ko, koj ua lub ko ntag. Koj na, yog lub cuab khib no es mus puag tim Nyab Laj na. Ua Nyab Laj muaj ntau, Nyab Laj lawv tseem loj tshaj no. Tus yog lub nrau ci thiaj tau tom ob no. Nws muaj me nyuam yeej qaub. Muaj me nyuam ces nqhis cov no los nqhis cov taub ntoo qaub, nej puas cog taub ntoo? Nyob lawv teb chaws mas ntshe hais muaj ntau yom ci os. Los, loj mus nkaus taub hau los. Rau ntsev rau peb nws hab rau nab tas, nab tas kom thiaj qab. Ci koj muab laub kiag rau lub tod ci. Koj muab laub kiag lub taig lub tod koj. Txhob khib me zog ces koj tuav li no rau ntawd. Koj cov kua txob tsawg yog. Tus me txav a. Tha mas xas, tha mas xas. Ci mas tus kua txob ntxim tshaj tag mas ci tseem. Ub, ntshe tsis qab cov kaub niam tais. Koj tsis ntsia kuv tuav no nws twb yuav pib khawm los no. Nyuam pab nqaib tej diav mus hauv peb tuaj peb noj, cov diav me me. Ai, pab ai. Cov diav mus qhib kiag lawm lub khwb khwb hauv koj na. Muaj koj noj tsis tau kua txob. Ai, nws lem kiag lawm koj nyob ntawm koj ai. Noj tsis tau kua txob ces nqa tus dej hlob lawm. Kuv muaj mob plab. Sim tso. Kuv mas kuv noj kuv tsis hnyav li. Nws muab tsau daws. Nws muab tsau daws dhau. Mam li tso ntsev ntau dhau daws. Noj qau lawm, noj qau lawm. Tsis me kas hnyav li lawm. Twb tsis qaub, kuv noj qab qab. Ces qaub noj qaub kuv. Nyob zoo na, nrog peb noj qaub na lawv na. Tsis qaub nej tsis qaub kuv lawm. Tab qaub kuv. Nkawd nej mus de dub caj tsuav tsis teev pov ntxiv mas nej cov daws na. Yog maj nkauj de ntxiv los? Daws maj yom. Maj nkauj de ntxiv los? Tsis nyiam noj li no na, lawv ib yam lawv nyob Nyab Laj lawv tsis nyiam noj li no. Nqos no cov noj noj nws tes nws tsis xis, nws xis ntsw na, nws xis muaj tub ntoo ntsw. Tub ntoo ntsoog ntsw na. Maj muab. Hau tub ntoo lawv tuav ces nkawd muab txuj lom ib yam nws hais muab txuj, muab npheeg txuj lom. Kuv cov hwv mas ntws si. Qab no tseem me kas tsis paub noj. Qab tsib tab sis ntshe koj tso tas ntau zog ntshe qab zib nws tsis nyiam qhov qab zib thiab. Koj nyiam qhov qab ntse ntse. Tias. Tsis paub, kuv nyob tod. Nyob tod twg? Kuv muaj riam rau koj. Kuj ua tsaug rau phauj thiab yawg laus nkawd, nkawd tseem nrog peb noj hlub tais laus thiab txiv hluas nkawd, nkawd tseem muab tau qhov los pab rau tais laus thiab txiv hluas nkawd nqe hoo maum. Cov no noj qaub mas tsis ntsim kiag. Neb tsis muaj neb tseem qee yog los rau tais laus thiab txiv hluas pab nkawd thiab, hais yuav nco ntsoov nej lub txaj ntsig tsis ploj yom, nej muab qhov tau tais laus txiv hluas nkawd los thov kom nej khwv kom laib ntau tshaj qub thiab thov Vajtswv foom koob hmoov rau phauj thiab yawg laus neb na. Wb yeej tam sim no sov dhau, wb yeej tam sim no nej nrog wb mus ua ke. Tag kuv na. Ne muab kuv ob sab tes. Nyob zoo na, nyob zoo rau cov phooj ywg, nyob zoo rau cov niam cov txiv thiab mus rau cov phooj ywg thiab tsoom saib txhua leej txhua tus tag nrho, ces nco sawv daws yom, kuj zoo siab los ntsib nej nyob rau lub sij hawm no thiab. Hnub no ces lawv hais tas las thiab, hnub no txiv hluas yom, hnub no txiv hluas kuj laib tawm hoo maum na, laib tawm hoo maum 105 los tsev lawm rau qhov tias ob hnub vas thib 17 ntawd txiv hluas thiab tas las mus ntog tsheb ces txiv hluas ko taw lov yom, ko taw lov puag tom ncej puab no ces nais maum kuj, tiag tiag mas nais maum tias hnub vas cas los phais na, tab sis mas ua li kuj mob txiv hluas no ces thiaj li phais ua ntej rau hnub vas thib yom, ces twb phais tag na, phais tag ces hnub no ces txiv hluas twb tawm hoo maum lawm ces tas las txiv hluas nkawd twb los rau ntawm tsev rau ntawm av liab ntawd na yom, ces kuj yuav pais saib tas las txiv hluas nkawd na yom, rau qhov nag hmo wb kuj tuaj rau ntawm lav kaum no, wb kuj tuaj kaw nkauj ntawm lav kaum no ces tas las txiv hluas nkawd los tsev ces wb yuav los mus saib nkawd rau puag tim av liab thiab. Hais tseeb tshaj plaws ces kuj zoo siab thiab ua tsaug rau phauj thiab yawg laus nkawd, nkawd kuj muab tau ib qho nyiaj los pab nqi hoo maum los yog nqi tshuaj thiab, tab sis yuav khoom zaub rau tas las txiv hluas na yom. Peb ua neeg nyob ces leej twg los yeej tsis xav kom yus raug mob los yog yus ntsib tej qhov teeb meem no li no, tab sis mas kawg yus ua lub neej tsis pom txaj muag thiab teeb meem tsis txhua lub sij hawm rau yus ces ib ntsais muag cia li zoo li no thiab yom, ces kuj hlub tas las txiv hluas nkawd tshaj plaws li, yeej tsis xav kom zoo li no lawm, tab sis mas ib ntsais muag ho zoo li no thiab ces kuj tsis pom qab xav yuav hais lo twg thiab. Nej cov saib txhua leej txhua tus, leej twg ho hlub tas las thiab txiv hluas nkawd los yog hais kuj pab nkawd thiab, txawm ho tsis muaj pab thiab pab los ho hais lo lus zoo txhua dag txhua zog rau tas las txiv hluas nkawd thiab yom. Hais nkawd kuj txom txom nyem tshaj plaws thiab twb tsis pom qab ua dab tsi los ua tsheb ntog ntawd thiab ces kuj tsis pom qab hais li cas thiab. Ib yam hais txiv hluas ces txiv hluas ntog tsoo txiv hluas zaj ceg lov, tas las ces tas las tsaug tas las ntsej muag thiab tas las lub taub hau me ntsis me ntsis na yom, ces tas las tsis laib pw ho txiv hluas laib pw. Ces txiv hluas qhov uas nqi uas nyob hoo maum qhov nqi phais txiv hluas ko taw ntawd thiab nqi tej nqi tshuaj nqi no tag nrho ces tej zaum yeej tag ntau thiab, tab sis mas hnub no tawm hoo maum ces tas las tias tag nrho yog 15 lab yom, 15 lab no ces ib yam hais phauj thiab los nkawd kuj muab tau ib qho los ces coj los pab sib nqi ib yam. 15 lab ne tsaug nyiaj dollar pes tsawg? 15 lab tsaug nyiaj dollar pas mas li 500, 500 no tau 10 lab. 10 lab ces kuv yeej tso ntawm rau, 600 700 yom. Ces hais kuj tag ntau tshaj plaws, muab hais los ntawm qhov nyob tau hoo maum tau peb hnub los, peb hnub yog kawg mas. Twb tag ntau mus no yom, yog 700 dollar yom, ua nyiaj dollar. Ntev ces sawv daws tag ntau mas cas sis yuav hais kuj tag ntau tshaj plaws, yog qhov nqi phais yom, qhov nqi phais txiv hluas hab ceg yom ces hais ib kuj yuav mus saib tas las txiv hluas nkawd thiab, phauj nkawd kuj muab tau qhov nyiaj los rau tas las txiv hluas nkawd ces ib yuav mus kho nyiaj, ib yuav mus saib tas las txiv hluas nkawd na, nej sawv daws ho caum nrog wb mus saib tas las txiv hluas nkawd ua ke os. Phooj ywg, nej sawv daws ho hais lo lus zoo thiab, ho hais lo lus zoo txhua dag txhua zog rau tas las nkawd txiv hluas nkawd thiab, nej tsis txhob hais lo lus phem rau tas las txiv hluas nkawd na yom. Qhov nej sawv daws tiag tiag li na yom, nej ho nrog wb mus saib tas las txiv hluas nkawd, wb mus qhov no mus ces ze ze xwb na, wb mus tsis ntau xwb mas wb twb txog yom. Los nrog peb mus ua ke lawm. Nrog ib mus saib txiv hluas los na.